It was a joyous moment at the Wusum Mini Stadium in the ongoing 2022 Sierra Leone Premier League National Playoff in the semi-final matches. Luawa FC from the Western Area, owned by Emmanuel Safa Abdullahi, defeated Great Skiasis from Kambia 1-0. 7 minutes in the first half, Navas Daffy scored the only goal that separated either side. Great Skiasis got a lot of opportunity in the game, but they were unable to level things all 1-1. According to the goal scorer, Navas Daffy is very happy for the performance of his team. To score a goal to take his team to the top flight league, this is one of his biggest. A fil gret, bikɔs lɛk, i tek mi bak ɔf, bikɔs lɛk, di we a stat frɔm dis tim, a dɔn sakrifays a lɔt fɔ dis tim, ɛn Gɔd kam mek am pɔsibul fɔ lɛ a skɔ di onli gol. A fil prawd ɔf misɛf, a fil prawd ɔf mi famili dɛn bikɔs ɔf di sɔpɔt we dɛn dɔn gi mi ɔlwez. A fil gret, ɛn tɛnks to mi manija, ɛn tɛnks to mi tim pleya dɛn, tɛnks to ɛvribɔdi we dɔn sɔpɔt mi during dis. Yu bin ɛkspɛkt se yu skɔ in a final like this fɔ tek yu tim to di Premier? A bin de ɛkspɛkt se wi de kwalifay, bɔt lɛk, to bi ɔnɛst, a nɔ bin de ɛkspɛkt se na mi go skɔ di onli gol fɔ dis faynal, bɔt lɛk, a fil gret we a gɛt di onli gol. So udat yu go dɛdiket dis rimakebul gol to? Wɛl, a dɛdiket am to mi mama bikɔs ɔf di prea ɛn di sɔpɔt we i dɔn gi mi durin dis play-off ya. So lɛk dis The second semi-final played between Real Republicans that was founded in the 70s. They relegated from the top flight league in the country 10 years back. They were defeated by Lamboy FC from Lungi 1-0. According to the chief executive officer of Lamboy Football Club, Augustine Lamboy, the team was founded in 2014, September 28. For them to qualify in 2022 September, this is a big miracle for the boy. A tɛl Gɔd tɛnki fɔs ɛn fɔmɔs tin, so wi dɔn kɔmɔt to dis faynal de tide. Dis klɔb fɔm 28 September 2014. Sɛptɛmba, kam bak to di Premier League. Dis na wi pleya. A fil vɛri ɔnɔd ɛn pliz wetin Gɔd dɔn du fɔ wi ɛn di sɔpɔt we wi dɔn gɛt frɔm pipul dɛn we wi bring to dis stej tide. Wi strɔgul akchuali, bɔt i nɔ izi. Aw i bin tan lɛk fɔ yu tim we una stat di play-off? Ɔf kɔs, dɛfinitli, wi stat di play-off. Wi fɔs mach, win di fɔs mach, di sɛkɔn mach, drɔ. I nɔ bin izi ɔn di fɔs lɛg. Bɔt di sɛkɔn lɛg, wi re-ɔp. Pul di bɔy dɛn dɔŋ. Pul dɛn to ɔndastand. A tɔk to dɛn se, dis na una fil, dis na una ɔfis, bɔt ol una vɛri tayt. If una wan ple futbɔl, a rɛdi fɔ sɔpɔt una. Whatever involve, a rɛdi fɔ go ɛkstra we fɔ sɔpɔt una. So dɛnsɛf gi dɛn ɔl, ɛn at the end of the day, dɛn dɔn implimɛnt am to mi. Naw una dɔn kwalifay to di Premier League. What type of Lamboy FC wi go si na di Premier League? Na difrɛn Lamboy FC to di Premier League. Na Lamboy FC de kam ɛgzɔst tim na di Premier League by the grace of God. Wetin go bi yu mɛsej to di pipul dɛn na Lungi ɛn ɛlswia we de sɔpɔt di tim? A tɛl di pipul dɛn na Lungi plɛnti tɛnki fɔ di sɔpɔt we dɛn dɔn sɔpɔt frɔm di stat ɔf di klɔb to dis de tide. Naw a de tek di tim kam an ova bak to dɛn. Dis na di drim dis fɔ se wi go na di Premier League, an ova di tim to di kɔmyuniti. Yu gɛt plan fɔ witdrɔ yu pleya dɛn we yu bin dɔn lon to various Premier League klɔb dɛn? Bɔt dat de unsustainable fɔ wi bikɔs a gɛt a lɔt ɔf pleya dɛn we a fil se dɛnsɛf fɔ kam ɔp fɔ ɛkspoz dɛn mɔ. Yu gɛt plan fɔ bay mɔ pleya dɛn? A gɛt mɔ fɔ bay. Meanwhile, Real Republicans Football Club, one of the favourites to qualify to the Premier League this season, will battle with Great Skiasis on Thursday at the Wusum Mini Stadium. The winner will join Lamboy FC and Luawa FC to the Premier League, who will replace the relegated teams in the 2021 Sierra Leone Premier League, Sierra Leone Police Football Club, Republic of the Sierra Leone Armed Forces Football Club, and Anti-Drugs from the eastern part of the country. For Star TV Sports, from the Wusum Mini Stadium in Makeni, I am Hilton John reporting.